Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Universitas Lambung Mangkurat mengkukuhkan lima urang profesor di aula lantai 1 gedung Rektorat ULM Banjarmasin, jelang tengah hari Rabu 13 September 2023. Dalam kurun waktu 9 bulan ini, ULM berhasil mendapatkan sebanyak 40 urang tambahan guru besar baru, sehingga ULM telah memiliki sekitar 111 urang guru besar nang telah keluar SK-nya wan menunggu untuk dikukuhkan. Universitas Lambung Mangkurat mengukuhkan lima urang profesor di aula lantai 1 gedung Rektorat ULM Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 13 September 2023. Lima urang guru besar nang dikukuhkan Rektor Universitas Lambung Mangkurat Profesor Dr. Ahmad Alim Bahri, S.E., M.Si. adalah Profesor Dr. Sunarno Basuki, M.Kes., Profesor Dr. Drs. Rabiatul Adawiyah, M.Si. dari FKIP, Profesor Dr. Dr. Harapan Perlindungan Ringo-Ringo, S.Pk. dari Fakultas Kedokteran, Profesor Ahmadi, S.Pd., M.Sc., Ph.D. dari Fakultas Perikanan wan Kelautan, serta Profesor Laila Reviana Said, S.Psi., M.Si., Ph.D. dari Fakultas Ekonomi wan Bisnis. Nggak berani kita. Izin, Pak, dipakaikan baju. Pas ulang tahun, Pak Rektor. Profesor Laila Reviani Said, S.Psi., M.Si., Ph.D. menjadi guru besar babinian nang pertama di Fakultas Ekonomi wan Bisnis. Sama dengan selendang saya. Marilah bersama kita berikan tepuk tangan yang meriah kepada profesor yang baru saja dikukuhkan pada hari ini. Sebelum memberikan sambutan, Rektor Universitas Lambung Mangkurat, Profesor Dr. Ahmad Alim Bahri, S.E., M.Si., mengucapkan selamat ulang tahun kepada Profesor Laila Reviana Said, S.Psi., M.Si., Ph.D. Rektor Universitas Lambung Mangkurat, Profesor Dr. Ahmad Alim Bahri, S.E., M.Si., dalam sambutannya memadahkan, dalam kurun waktu 9 bulan ini, ULM berhasil mendapatkan sebanyak 40 orang tambahan guru besar baru, sehingga ULM telah memiliki sekitar 111 orang guru besar nang telah keluar SK-nya wan menunggu untuk dikukuhkan. Capaian ULM dalam penambahan guru besar ini, menurut Ahmad Alim Bahri, sebagai bagian dari langkah strategi untuk peningkatan kualitas pelaksanaan Tridharma perguruan tinggi nang ada di ULM. Kita sudah mengukuhkan beberapa bulan lalu guru besar muda yang disaksikan oleh ayahandanya yang juga guru besar. Sehingga kalau sudah dikukuhkan lagi suami istri, maka lengkaplah sudah pasangan guru besar yang ada di ULM. Ya. Tulak ke pantai pakai tapih. Cakep. Sampai di pantai duduk berdua. Cakep. Jua rajin bagawinya. Satu lagi. Burung enggang, burung Kalimantan. Ia hidup di dalam hutan. Sudah banyak nang ulun sampaikan. Jika ada salah, mohon dimaafkan. Profesor Laila Reviana Said, SPSI, MSI, PhD, didampingi suaminya, anggota DPD RI, Gusti Farid Hasan Aman, wayah takoni Prima TV mamadahakan, selalu mendorong babinian untuk bisa maju di segala bidang, termasuk mencapai target tertinggi di bidang akademisi. Laila Reviani Said berharap karir tertinggi di akademik nang telah didapatnya akan bisa memotivasi gasan babinian di banua ini. Laila Reviana Said menyatakan ke depannya akan berkontribusi di ilmu manajemen wan berharap bisa go internasional dalam bidang lahan basah, riset wan lainnya, termasuk melibatkan bubuhan mahasiswa dalam berbagai kegiatan. Dalam orasi tadi itu ya pentingnya penguatan merek wetland itu. Jadi orang-orang sebetulnya masih belum apa, banyak yang belum paham wetland itu apa gitu. Kan kita yang tinggal dari sejak lahir sampai sekarang kan lahan basah, lahan basah apa kita tahunya kan di daerah rawa, banyak rawa, gambut, air. Nah, mungkin itu harus kita lebih mensosialisasikan, mengadvokasi masyarakat tentang pentingnya lahan basah. Ibu kan satu apa perempuan yang profesor lagi, apa motivasi untuk perempuan? Motivasi untuk perempuan, iya. Oh ya, benar. Cuma satu-satunya di fakultas. Dia harus paling Iya, jadi profesor. Saya apa ya? Saya itu sekarang lagi mendorong teman-teman juga supaya tetap maju apapun rintangannya sampai meraih capaian tertinggi di akademik ini gitu. Jadi semoga apa yang saya lakukan itu bisa jadi motivasi, bisa jadi menginspirasi rekan-rekan akademisi perempuan seperti itu. Laila Reviana Said mengucapkan terima kasihnya kepada Hajah Ferry Farhati Anis Baswedan nang merupakan kawan kuliahnya wayah S1 di UGM nang telah bersedia hadir dalam pengukuhan ini. Hajah Ferry Farhati Anis Baswedan pun memberikan ucapan selamat kepada Profesor Laila Reviana Said, SPSI, MSI, PhD, wan berharap bisa memberikan inspirasi kekawanan seangkatannya.